Uff, ba, totara sai tokha. Filter sap khaijaya de? Filter sap khaiya, totara saka bwla ani. Jino tamo kha nwng aswk chirikhogwi. Abo kiri samung tang tongma se kharima phaikha bwle nai ani. Totara samani se mar wngwi tongkha. Twi nungkhe puisa sao. Hai, tamoni totara sa? Filter sap khaijakya nei. Tamo hinma kok abo? Ang bai miya phuru. Ayang ni ang phai phuru. Twi kwrangno se filter sap khai tongmani nuk bwle. Twma, miya nwng twi kwrangno filter sap khaimani nuk hai de? O, hai de nini tongmung. Ang bai miya kaijakmani hai khaikha ta. Ano bwtharnai hinwi. Haiya, haiya, hai sao bo. Taisingo nwng chirikhokmani hinkhe ang khe hai khabrum phainai hai de. Nono bwtharna muchungo hinkhe ba ang ba phaiya thwitoni se tongkha bwle. Bo hai sao, ang ba miya phuru filter o twi si da bwle. Ang pura aro abi tabi khaiba, khaiya, khaiya, bo hai sao. Ora, ang bai kaijakmani nwng thwikhe no hamo. Bwsai nai tamo jani khai tongo. Ang ayang ni phai phuru. Bono mungsa swk khai kena. Ei nwng dala ta sale.